Oh, Al Bidayah. Iya. Assalamualaikum. Salam. Saya sudah. Cina, Bos. Majelis kan, Bos? Oh, iya, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Apa itu, Sobat? Ini cerita. Apa itu cerita tuh? Ada cerita tuh. Ih, itu biasa saja ini kuliah kan manu be. Jadi. Ini kan ubasa-ubasa mo. Iya. Oke. Oh, ini. Ya, itu tuh mungkin Pak kuliah kan dia itu nasa. Nah, itu sendiri tuh kalau kamu ini. Anu balik. Kalau mobil nyawa. Ya, ya, jolo, lepaki dulu. Oke. Penasaran ada nero do. Oke, aman hari ye. Maka aku tuh, mana apa pula bantu nih ketawa ke mesu ya? Nih, Pak, ku tama malang, tama malang ya mata sejemui. Kebetulan ro. Ka? Iya. Kananya. Ai, kananya. Cuma pasarnya pasti mati ke. Dolo langko mata-mata aku tanah ketemu sama amang Pak nih. Engka, sampai silomo ye. Toh? Berarti dia serah. Omong kae, sampai silomo ye. Sempu dalle. Oh, cocok nih balik sebab. Maaf sempu dalle ya deh, pinrang kace di. Oh, dia le. Selana ye, pepesan nih ropa atau manariang atau? Ceng apa serang-serang? Mesra magi. Ditulis. Ya, pinter na usah ceddi, pa ceddi mo, supaya saya sempu dalleku. Dia boleh. Apa sapa saya ke jumpa serang, apa sempu dalle, tapi iro dia sudah segi panggi sama mati ko. Wah, so di pinter ceddi. Yang desa. Segi betul ini. Napa sapa saya ngalade atau mana? Iya, paling deh. Apa nomor yang ada? Ya. Assalamualaikum. Salam. Purani majjenne to? Iya, purani, Ustaz. Bang, kami tolong cerita ini, Ustaz. Iya. Ya, Ustaz, sahabatku, polisi kecuana. Magi ro. Kita saja Ustaz, nak keboja cici. Masya Allah. Jadi malah yang dia lopin, Ustaz. Masalahnya, sebab amanah ada papasanna itu mama dengan kerja pasar serangi. Nah, itu tanya cici bawa, Ustaz. Iya. Mungkin nanya. Pak, ya rikana tu ya, Ustaz. Iya. Rikana ya. Ayo, Bapak sempu dalle. Cuma dia memang kalau dalle, aku pergi sih romantis. Di rumah serang ya. Pas mangkaga di, mangkaga. Mangkaga. Coba kan minta. Jolo. Mau di ceddi? Lempa amang, Ustaz. Dia lempa, kulegai. Kan sini. Apa minta? Cek itu dia. Aja dah, Ustaz. Oh, deh. Itu nih jaji pergi ke maserang. Batu mi ya, deh. Batu, Ustaz, iya, batu. Iya, boleh pemilo ya. Anu, Ustaz, digosok-gosok. Oh, asal ini mau pemilo le. Dia nuli pemilo le, Ustaz. Jadi, kena sewa wettu Pangulutta Umar. Ya, Ustaz. Ya. Disseng Hajar Aswad, ya, yaitu mabbotu weko Tana Maraja. Iya, rumah lotong, Ustaz. Ya. Madep di Ka'bah. Ya. Iya. Itu, Ustaz. Cipoi. Ya, ya, ro. Iya, bah, Ustaz. Malah loto itu anu, Ustaz. Itu memiliki keutamaan. Engka direkeng alebbiren dari agama. Iya. Nang kena sewa wettu Pangulutta Umar. Mangolo ri olona ero batu. Majello makkeda, "Innaka hajarun," iku naseng batu miko bawang. "La tadurru wa la tanfa'." Tidak memberikan manfaat dan tidak memberikan mudarat. "Laula anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuka." Menengnge de nengka wita Nabitta suro malebbi'na Puang Allah Ta'ala mabbau riko majeppu de ubau. Andai kata saya tidak pernah melihat Rasulullah menciummu, maka saya tidak akan pernah mencium. Itu Hajar Aswad. Nah, iya, de nengka narampe hadis, de nengka narampe ayat. Manengka nengka. Absen-absen pudang. Iya. Ya, rupa mana mereka yang Kristen. Nah, kemudian yang kedua, bahayanya. Iya kan, kaki pancaji pipogai keyakinan tak koe. Makkeda ini bisa mendatangkan rezeki? Atau lalenna? Lalenna, Sas. Oh, lalenna. Jadi seandainya engka ki yakini makkeda ini yang mendatangkan rezeki, jadi rekeng papole dalle, berarti tassuri agama sellengengnge. Wih. Au. Masuk dalam syirik besar. Jadi malakka de tu lo. Paji batu. Nah, tapi kemudian yang kedua, ko engka ki yakini makkeda, iye, sabar meni bawang, iya, bawang. Laleng, iya, lalenna meni, laleng mi bawang. Berarti ke kita ma di apa dong beccu e. Apa dong itu, Ustaz? Iya, apa dong itu. Syirik kecil. Tapi beccu. Beccu. Nasaba iye Puang Allah Taala de nengka napancaji e assabareng laleng direkeng untuk mendapatkan rezeki. Kecuali dibalui. Wah. Nah, tapi mabulu batu-batu ki atau mabulu cicik ki. Nah, tapi mencicing laleng, Ustaz, di. Iya. Jadi, Ustaz, de tu maga dipake? Sebenarnya cicing ini nama gaga kan direkeng perhiasan. Iya, Ustaz. Kemudian tu ya batu magello di teko dipake. Iya. Sedangkan nabitta macici. Ya miro bawang anu e, akidah, keyakinan. Teppe e di, Ustaz. Teppe e. Jadi teppe e, makkeda mappapole dalle. Iya, iya. Oh, de wedding. Maga no? Makin ini. Dia aja nah, dia jaji. Kasih banyak. Abe. Tanah, Ustaz. Wah, de to perlu, tapi tanah, Ustaz. Jadi nanti pakai supaya menggalau di. Tanah, Ustaz. De, de to. Tanah. De to. Lah, to kapreng. Oh, perlu. Ala nih. Jadi, jadi betul ya. Iya, iya, sih, iya. Batu boleh, tapi foto cocok. Iya. Ya, de lo ya, Ustaz. Ala nih, Pak. De lo magali-gali. De lo magali-gali, nah, apa coba nak Ustaz menjadi mau melaka. Magello sebagai perhiasan. Iya. Mana nih, mana nih? Jadi aga senni ya, aga senni. Cicing. Permata sana pale ya. Supaya kau ditanya kau bisa, Pak. Sinodo. Lucu.